Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zatein cibai. Tuihni May ni 10 zinglam ah thuthang thannak kan nei sal ding ih kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. 2024 May ni 10 zinglam ih kan run than dingmi thuthang pawl cu Tamu peng Miutit khuasung ah ralhrang le mipi karlak kah awknak a suak. Kali khuapi ah ralhrang in a voihnihnak ralkap training hrang timlamnak an nei. Cindwe khuapi kiangkap ah Chin hriamkai ṭangtlang le ralhrang karlak kah awknak a suak peh vivo. Chin ramkulh, Magway ramṭhen le Sagaing ramṭhen ihsin raltlan an tam tiin UNOCHA in ca an suah. Chin ramkulh sung hmun dangdang ah inn 500 lenglo a siat. Mindat khuasung ih kaihtuar nunau pahnih lak ihsin ralhrang in nunau pakhat an thlah sal timi pawl an si ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut ding. Tamu peng Miutit khuasung ah ralhrang le mipi karlak kah awknak a suak. Sagaing ramṭhen Tamu peng Miutit khuasung ah May ni 7 ihsin May ni 9 tiang ralhrang le mipi karlak kah awknak a suak ih boruak a sosang zet tiin tualsung mipi pawl cun an sim. Miutit khuasung ah kah awknak a suak ih tui dinhmun ahcun thuhla felfai theih ding a mal. 2023 December thla sung khalah Miutit khua kiangkap ih um khua dangdang cu mipi ralkap lam in an rak la thei, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. 2023 December thla sungah Miutit khuapi kiangkap ih um tualsung mipi tam zet cu India Myanmar ramri lamah beunak hawl in an tlan thu thei a si. Cumi hnuah Miutit khuasung ih tangta tualsung mipi pawl khal ramri ah an tlan rero. Miutit khuapi cu Tamu ihsin peng 30 hlatnak hmun ih um a si ih, 2023 November thla ah Tamu peng Khampat khuapi cu mipi kilhimtu lam in an rak la thei zo. Cuih hleiah Tamu Khampat lamzin khar a si ruangah Tamu khuasung ah thilri man tam zet a kai bet tiin tualsungmi pawl cun an sim. Sagaing ramṭhen Tamu Khampat lamzin Panta khuasung ah 2023 October thla ihsin ralhrang lam in lamzin an khar ruangah Tamu khuasung ah thil man a kai ih tualsung mipi pawl in harsatnak an tong thu thei a si. Tuvekin thilri man a kai ciamco ruangah hlawhman thawn a mil aw nawn lo ih hnaṭuan ding nei lo hrangah cun rawl voikhat ei ding khal a har zet, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Tamu Khampat lamzin ah Khampat lam ihsin thilri phur mawṭaw pawl Tamu khuapi ah olten an lut thei lo ih Tamu khuapi kiang Namuinta khuasung ih ralhrang in lamzin an kham ruangah lamzin hel in an feh. Curuangah tuvekin thilri man a kai ciamconak san a si, tiin mawṭaw mawng pakhat cun a sim. Cuih hleiah Tamu Kali lamzin khal kah awknak boruak a sosang ih lamzin hman a theih nawn lonak kum tel a rei zo. A ra dingmi fur ruah titlak caan ah tu hnakin lamzin a har bet ding ih thilri man ṭum lam hnakin a kai bet vivo ding, tiah tualsung mipi pawl cun an sim. Kali khuapi ah ralhrang in a voihnihnak ralkap training hrang timtuahnak an nei. Sagaing ramṭhen Kali khuapi Tataka 10 ah a voihnihnak ralkap ṭuan ding training kai dingin hmuaknak an nei thu ralhrang thuthang hram cun April ni 8 ah an tarlang. Kali peng tualsungmi pakhat cun, kan umnak veng sung inn hrekkhat ah ralhrang in hmin cazin laknak an nei. Asinain mino hruaimi tivek cu tu tiangah theih ding a um hrih lo. Tui ralkap training kai ti ih an tarlanmi pawl cu anmai lamṭang pawl a si lo len rit theih si tham an kaihmi pawl an si ding a zum um. Khuasung ah mino an tam nawn lo, tiah a sim. Kali khuapi ralhrang hmun kiangkap ih um Aungtitsa veng, Aungzia veng le Ngiaungpinta veng pawl ah venglal pawl in hmin cazin laknak an nei tiin tualsung mipi pawl cun an sim. BACS in April ni 13 ih cazin an lak khawmmi sungah ralhrang in 2024 February ni 10 ih ralkap ṭuan ding dan an phuan ihsin ramsung um minung 5000 kiangkap cu hmun 15 ah training pe in an kuat zo. Ralhrang in lo theih lo ih ralkap ṭuan ding dan hmangin a voihnihnak ralkap training hrangah mino hmin cazin la in ramsung hmun hrekkhat ah ralhrang in kaihmi an nei tam. May ni 6 khalah Sagaing ramṭhen Kali khuapi ih um ralhrang hmun khuarnak pathum ah drone in bom kan va thlak, tiah Wings of Kali in an tarlang. Kali peng thlanglam le saklam ah kah awknak a suak rero ih ralhrang in vanzam hmangin le minung tam zet an ret bet thu tualsungmi pawl cun an sim. January thla, March thla le April thla sung ih kah awknak suakmi ah ralhrang pawl cangvaihnak ruang ih tualsungmi nunnak liam Kali peng sungah minung 15, Kali peng saklam ah minung 30 le Kali peng thlanglam ah minung 30 an um. Cindwe khuapi kiangkap ah Chin hriamkai ṭangtlang le ralhrang karlak kah awknak a suak peh vivo. Chin hriamkai ṭangtlang in Cindwe khuapi an lak fel ihsin kar hnih hnu tiangah ralhrang le Pyusawhti komkhawm minung 500 kiangkap le Chin unau karlak ah nitin ten kah awknak a sosang tiin CDF Kanpetlet hnen in theih a si. Tui dinhmun ahcun kah awknak daih ti a um hrih lo. Ralhrang lam in vanzam hmang ih ralthuam thlaknak khal an nei. An zaten ralhrang le Pyusawhti komkhawm in minung 500 hrawng an um ding. Cumi cu kan rak kap, tiah CDF Kanpetlet ralbawi pakhat cun a sim. Chin ramkulh Kanpetlet peng sung Magway ramṭhen le Chin ramkulh ramri ih um Cindwe khuapi ralhrang sakhan cu April ni 29 ah Chin unau pawl kom in an rak la. Asinain Cindwe khuapi ihsin a luatmi ralhrang le Pyusawhti minung 500 hrawng le mipi kilhimtu karlak ah tuini tiang cawl loin kah awknak a suak bet vivo. Chin unau pawl kom ih a hmaisa bik operation a simi Cindwe khuapi laknak ah ralthuam le ei in sivai cemliammi hrangah sumpai tamzet pek sal ding a um tiin CDF Kanpetlet hnen in theih a si. A hleice in ralthuam cerek dangdang, ei in le sivai hrangah sumpai tamzet kan cemliam. Hi khuapi lak thei dingin nasa zetin kan zuam ih thla li kim hnu ahcun thazaang a mal. Kan khawl ciami khal a cem thluh. Curuangah tu vekin mipi hnen ih bomnak kan dil salmi a si, tiin CDF Kanpetlet ṭap maha hmu in a sim. Cuih hleiah tui a suak rero laimi kah awknak ah ralthuam hrang ih sumpai cemliammi, ei in le damlo pawl hrangah a caan khel ih ramleng ih tuamhlawmnak dingah mipi hnen ihsin bomnak kan ṭul, tiin CDF Kanpetlet cun ca an suah. Cindwe khuapi la thei dingin Chin hriamkai pawl kom ṭangtlang in 2023 December thla ni 22 ihsin operation an rak nei. Ralhrang lam khal in khuapi sungral lo dingin vanzam le ralthuam tamzet an hmang suak. Ralhrang in an sakhan thupi zet sungral lo dingin nasa ten vanzam in siseh, ralthuam kahsuaknak le ralkap bawmtu an ret bet vivo. Mipi lam in Cindwe khuapi la thei lo dingah ralhrang pawl in nasa zetin an cangvai ih mipi lam in sunralmi tamzet a um. Sumpai cemliam khal a tamzet, tiah ṭap maha hmu cun a sim. Curuangah kah awknak sung ih cemliammi sumpai pawl rulhsal theinak dingah le ralhrang pawl Kanpetlet peng ihsin tlanhlo ṭheh dingah mipi bomnak kan ṭul, tiin CDF Kanpetlet cun an tarlang. Chin ramkulh, Magway ramṭhen le Sagaing ramṭhen ihsin raltlan an tam, tiin UNOCHA in ca an suah. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnu Myanmar ram sungah Chin ramkulh, Magway ramṭhen le Sagaing ramṭhen sung ihsin raltlan an tam, tiin UNOCHA in May thla thawk ih ca an suahmi sung ihsin theih a si. UNOCHA ih ca an suahmi sungah Myanmar ram sung huap ah raltlan million 3 lenglo an um zo ih, cumi lakah Chin ramkulh, Magway ramṭhen le Sagaing ramṭhen ihsin raltlan million 1 le hrek kiangkap an um, tiin an tarlang. CHRO in cazin an lakkhawmmi sungah cun Chin mipi ting 1 lenglo inn le lo suahsan in ral an tlan ih, cumi lak ihsin 70,000 lenglo cu India ram sungah ral an tlan. Chin ramkulh sungah ralhrang in Thantlang khuasung inn nasa zetin an urkang ih khuasen in ral an tlan. Cuih hleiah Sagaing ramṭhen sung ih Chinmi umnak Cekan le Pingkhongci khua telin ralhrang in khua dangdang ah khuasung inn urkangnak an nei ih khuasen in ral an tlan. CHRO in cazin an lakkhawmmi ah Chin ramkulh sungah IDP raltlan sakhan 20 lenglo a um ih, Thantlang peng sungah sakhan pali, Paletwa peng sungah sakhan paruk, Mindat peng ah sakhan pasarih le Kanpetlet peng ah hmun pahnih a um. Chin ramkulh milai covo pawl kom ih cazin an lakkhawmmi ah 2023 tiang Mizoram sungah raltlan sakhan 80 lawng a um ih, tu ahcun sakhan zaten 104 a um zo. Mizoram sungah raltlan 62,000 lenglo an um ih, India ram sung hmun dangdang ah raltlan 8,500 hrawng an um. Chin ramkulh sung hmun dangdang ah inn 500 lenglo a siat. 2024 May ni 2 ihsin thlisia hrang ruangah le ruahsur ruangah Chin ramkulh sung le ramri hmun hrekkhat ih um inn 500 lenglo a siat, tiin raltlan bawmtu pawl hnen in thei a si. Thantlang peng Bungkhua ah thlisia le ruahsur ruang ih raltlan inn siat 146 a um ih, Thangzang ah inn 70 lenglo, Sihhmui ah inn 35, Fungkah khuasung ah inn 31, Lungler khuasung ah inn 80, Ralpel khuasung ah inn 10, Ruakhua le Ruabuk khuasung ah inn 70 kiangkap a siat, tiin Thantlang peng raltlan bawmtu pawl hnen in thei a si. Cuih hleiah India ram Mizoram state sung ih um Matupi raltlan pawl umnak hmun ah thlisia le ruahsur ruang ih inn siatmi 31 a um, tiin Matupi Chin Refugee Community in ca an suah. 2023 May thla ih suakmi Mocha thlisia khalah Chin ramkulh sung ih um inn 800 kiangkap a rak siat zo. Mindat khuasung ih kaihtuar nunau pahnih lak ihsin ralhrang in nunau pakhat an thlah sal. Chin ramkulh Mindat peng khuasung ah rammi sinak hmatpungtin tuah ding ih feh nunau pahnih cu ralhrang in an kaih hnuah nunau pakhat an thlah sal thu Mindat tualsungmi pawl cun an sim. May ni 8 zinglam nazi 10 kiangkap ah ralhrang in khuasung ah an rak kaihmi a si, tiin tualsungmi pakhat cun Mizzima thuthang ah a sim. Cutiin nunau pahnih cu ralhrang in ṭhuai-o zung tiangah hruai in hmin cazin zohfelnak an nei ih, Khalaya 274 ah an hruai, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Nunau pakhat sawn cu an thlah sal zo. A dang pakhat sawn cu thubuai a nei, tiin ralhrang in an kai. Thuhla felfai kan zingzoi rero, tiin Mindat tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang in an kaihmi nunau pahnih lak ihsin May ni 9 zinglam ah nunau pakhat sawn an thlah sal zo ih, a dang pakhat cu ralhrang kut ah a um lai. 2024 ah ralhrang in Mindat khuasung mipi veivak zohfelnak an nei ṭheu ih, tuvek ih an kaihmi minung 30 lenglo an um zo thu, a hrekkhat an thlah zalen salmi an um vekin, mi hrekkhat cu tutiang ralhrang in an kai, tiah tualsung mipi kilhimtu lam cun an sim. BWU in cazin an lakkhawmmi sungah 2021 February thla ihsin 2024 February thla tiang ralhrang in rampi thuneihnak an lak kum thum sungah nunau 806 an nunnak a liam ih, ralhrang ih kaihtong 3332 an um zo. 2024 May ni 10 zinglam ih kan run than theimi thuthang pawl cu hi hmuah an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lungawi. Kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm.